Cov phooj ywg, rau qhov kuj tsis tau ntev pes tsawg hnub, plaub tsib xyoo no xwb txwm qaum twb luaj li no thiab. Ua neeg nyob ces niaj hnub yuav khwv noj khwv haus zoo li no xwb na. Yus tsis yog ib tug nas thu la kiv ces ua hauj lwm nrog nom tswv ces nyiaj hli tsis txaus noj ces yuav tau mus yos nrhiav tej hauj lwm zoo no pab na. Luag tej ces yog nas thu la kiv ces tau zoo ces tsis los kov tej no lawm na. Ces lam kov tej no coj los xeem ntxiv na. Tsis zoo, daim no zoo ua rau dig zoo ib nrab ib nrab ces tsis tshua zoo, rau qhov tias tshav kub dhau lawm tsis muaj pob zeb pob tsuas thaiv ces txi tham ma das li no na xyoo no na. Txi nrab tsawg lawm tshuav nrab ntau. Pab heev, luaj tsis yeej kiag. Ces tshuav ib daim uas daim loj nyob pem toj pem, daim pem ces tsis tshua pab li daim no na, daim pem luaj tau txhua lub hlis. Daim no ces nyob deb zog ces luaj tsis tshua tau heev na, tuaj deb tuaj ces fab tej no ces luaj ua rau tso nyuj rau thiaj do do no xwb na. Nram tej no ces hav paj dawb xwb ces nws cov nram no tsis tau txi cov nram no na. Ces tej no ces yog hav paj dawb, nyuam qhuav luaj tau ob lub hlis twb rov qab luaj no na, nroj paj dawb na. Ces nram no tsis tau txi kiag, txi tsob puav, txi nrab tsawg na. Cov ntau ces tsis tau txi. Fab fab tej no luaj ces luaj tas ces hmab dub nciab nciab saum tej saud. Tej tsob no tuag, tsob no mus Suav teb lawm tsob no. Laib no xyoo no xwb na. Qhov no ces txij puag tod, txij puag tom qhov pom tod los qhov no, mus qhov no raws lub loom hav no rau pem. Qhov uas zoo ces zoo raws li lub loom hav ntawm no, sab tom no los mus. Xyoo no kuj txi, tej tsob no kuj txi ntau kawg na. Txiv qaum ces yog txi li no, txi ntau kawg tiam sis cov txiv qaum tawg paj lig lig tsis muaj dej ywg ces txi lig lig. Lawv cov uas zoo zoo ces txiv qaum loj loj lawm. Cov zoo ces tam sim no txiv qaum ces lub 12 hlis ces zoo dej na, ho cov no ces lub 12 hlis ces tej zaum tsis tau zoo dej. Cov no tsis tau txi na, txi ua dog dig xwb, txi sib sib. Zaj pem no txi qee tsob pem no kuj txi ncw, qhov no pem puav leej txi dab ntau lawm, lub loos no pem na. Tej no muab tso nyuj rau ces tso lub caij li nas ces muab tuav ces tsis muaj caij tsheb kiag. Hnub txhob li no, ua li no siv tsis tau na lub xuj no na. Tom no txi ncw kawg, tsob no ncw kawg na. Tej txiv qaum no ces cog kuj tsis tau nyiaj pes tsawg thiab na. Kuj lawv mus muag kuj tau me ntsis thiab tiam sis mas yus cog los noj thiab muag thiab. Yog thiab rau nej ua lwm yam no tej zaum nej yuav ua tau ntau los na. Qee leej qee tus kuj cog pob kws cog qib ib xyoo ob peb puas lab los yeej muaj na. Tej txiv qaum no tej zaum kuj tsis nto, ib xyoos no yog ntau los tsuas yog pua lab no, xyov puas nto tsis tau muag dua thiab na. Tiam sis yus cog los yus noj thiab ho muag thiab. Leej twg toob kas na, xyoo no qhov yuav noj tej zaum nyaj yuav tau lawm na. Xab tham thi ces yog qhov chaw no nyob rau Looj Ceeb na, Looj Ceeb qhov Xav Xu Npus na. Pom luag tej cog cog ces yus sim cog saib puas tau noj no, cog kuj tau noj thiab, tiam sis cov maj kiab no, cov txiv qaus no ces hais rau nej tias nws a nyuj tsis ntev na, nyuam qhuav cog tau noj ib xyoos ob xyoos ces ntsia kuj muaj qee tsob yam pib tuag thiab, tej zaum laib los tsuas yog laib uas thaj tsam li plaub tsib xyoos xwb na, kuv muab saib tej zaum laib plaub tsib xyoos. Rau qhov tias qhov chaw no tshav kub, yog tias nyob rau tej chaw uas nws muaj pob zeb pob tsuas thaiv av ntxoov ntxoo na yom, ces yog kav ntev, ho qhov no ces sab nram no ces yog dej Naj Nweej, Naj Nweej ces yeej tsis muaj pob zeb pob tsuas thaiv kiag li na. Muaj sab pem no tiam sis hnub tawm plaws saum no, saum lub niag pov koos nplej no los mus ces tshav ib hnub, ces hnub poob nthav tid ces tsaus ntuj kiag lawm xwb os. Ces ziab tshav ib hnub ib hnub, ces thiaj uas cov txiv qaus no tsis tshua thev, nws tshav kub tas li ces qhuav heev na, cov av qhuav heev. Ces tej zaum yuav tsis kav ntev, kuv muab saib cov txiv qaus no zoo xub los yog tej zaum peb plaub xyoos tom ntej no tej zaum tseem tau nyog. Tej tsob no yog cov txiv qaus no loj kawg li tsob no na, tej zaum nws txi ntxov zog loj tiag na tsob no. Tsob no mas zoo noj qab kawg lawm.